ruginya orang yang meletakkan pergantungan hati kepada yang lain daripada Allah dan tidak tercapai maksudnya. Maka kisah yang kalau dapat kita mulakan di sini yaitu seperti kata syarih Muhammad bin Husain ibn Hamdan berkata, ketika saya di majlis Yazid bin Harun, saya bertanya kepada seorang yang duduk di sampingku, siapakah namamu? Jawabnya Sa'id. Saya bertanya, siapakah gelaranmu? Jawabnya, aku Utsman. Lalu saya bertanya tentang keadaannya. Jawabnya, kini telah habis belanjaku. Lalu saya tanya, dan siapakah yang engkau harapkan untuk kepentinganmu itu? Jawabnya, Yazid bin Harun. Maka saya berkata kepadanya, jika demikian, maka ia tidak akan menyampaikan hajatmu dan tidak akan membantu atau meringankan keperluanmu. Dia bertanya, dari mana engkau mengetahui hal itu? Jawabku, saya telah membaca dalam sebuah kitab bahwasanya Allah telah berfirman, demi kemuliaan dan kebesaranku dan kemurahanku dan ketinggian kedudukanku di atas arasy, aku akan mematahkan harapan orang yang mengharap kepada selainku dengan kekecewaan, dan akan aku pakaikan kepadanya pakaian kehinaan di mata orang, dan aku singkirkan ia dari dekatku, dan aku putuskan dari hubunganku. Mengapa ia mengharap selainku dalam kesukaran, padahal kesukaran itu di tanganku, dan aku yang dapat menyingkirkannya, dan mengharap kepada selainku, serta mengetuk pintu lain dariku, padahal kunci pintu-pintu itu tertutup, hanya pintuku yang terbuka bagi siapa yang berdoa minta kepadaku. Siapakah yang pernah mengharap aku? Siapakah yang pernah mengharap aku untuk menghalaukan kesukarannya, lalu aku kecewakan? Siapakah yang pernah mengharapkan aku kerana besar dosanya, lalu aku putuskan harapannya? Atau siapakah yang pernah mengetuk pintuku, lalu tidak aku bukakan? Aku telah mengadakan hubungan yang langsung antaraku dengan angan-angan dan harapan semua makhlukku. Maka mengapakah kau bersandar kepada selainku? Dan aku telah menyediakan semua harapan hamba-Ku, tetapi tidak puas dengan perlindunganku. Dan aku telah memenuhi langitku dengan makhluk yang tidak jemu bertasbih kepadaku dari para malaikat, dan aku perintahkan mereka supaya tidak menutup pintu antaraku dengan para hamba-Ku, tetapi mereka tidak percaya kepada firman-Ku.
Tidakkah mengetahui bahawa siapa yang ditimpa oleh bencana yang aku turunkan, tiada dapat menyingkirkannya selain aku. Maka mengapakah aku melihat ia dengan angan-angan harapannya selalu berpaling daripadaku? Mengapakah ia tertipu oleh selainku? Aku telah memberi kepadanya dengan kemurahanku apa-apa yang tidak ia minta. Kemudian aku yang mencabut daripadanya, lalu ia tidak minta. Lalu ia tidak minta kepadaku untuk mengembalikannya dan minta kepada selainku. Apakah aku memberi sebelum diminta? Kemudian jika dimintai lalu tidak memberi kepada peminta? Apakah aku bakhil, yakni kikir, sehingga dianggap bakhil oleh hamba-Ku? Tidakkah dunia dan akhirat itu semua milikku? Tidakkah semua rahmat dan kurnia itu di tanganku? Tidakkah dermawan dan kemurahan itu sifatku? Tidakkah hanya aku tempat harapan? Maka siapakah yang dapat memutuskannya daripadaku? Dan apa pula yang diharapkan oleh orang-orang yang mengharap? Andaikan aku berkata kepada semua penduduk langit dan bumi, mintalah kepadaku, kemudian aku memberi kepada masing-masing orang fikiran apa yang terfikir pada semuanya, lalu aku beri semua itu, tidak akan mengurangi kekayaanku meskipun sekecil debu. Maka bagaimana akan berkurang kekayaan yang lengkap sedang aku yang mengawasinya? Alangkah sial, yakni celaka, orang yang putus dari rahmatku. Alangkah kecewa orang yang maksiat kepadaku dan tidak memperhatikan aku, dan tetap melakukan yang haram dan tidak malu kepadaku. Demikianlah begitu panjang apa yang disebut oleh Muhammad bin Husain ketika menyatakan alasan kenapa orang yang mengharapkan kepada Yazid bin Muawiyah tadi akan kecewa dan tidak memperolehi harapannya. Jadi ternyata ulama mengambil banyak isyarat daripada petunjuk-petunjuk dalam kisah seperti yang dijelaskan tadi. Muhammad bin Husain ini ketika bertanya kepada orang yang berada di dekatnya dalam majlis yang besar, majlis khalifah Yazid bin Harun, lalu telah mengemukakan suatu pertanyaan yang di situ dia mendapat beberapa kelemahan orang tadi. Bila ditanya bagaimana keadaanmu, orang tadi menjawab, aku sudah kehabisan harta, habis belanja dah, tak ada harta, habis. Lalu ditanya lagi, kepada siapa yang kau harapkan? Apabila orang itu menjawab, aku mengharapkan Yazid akan menolongku, maka Muhammad bin Husain terus membuat keputusan, harapanmu tidak akan tercapai. Tidak akan tercapai. Kenapa? Kerana berdasarkan keterangan ini, bahawa ternyata orang yang meletakkan pergantungan hati kepada makhluk tidak akan memperolehinya dengan baik, akan kecewa harapannya. Kalau diperolehi pun adalah sesuatu yang ditakdirkan Allah, tapi bukan sesuatu yang berbentuk yang sempurna. Maka demikianlah kisah ini didatangkan untuk menguatkan kalam hikmat yang dinyatakan oleh Syekh, bahawa jangan sampai kita meletakkan pergantungan hati kepada makhluk seperti kita juga.
Sekiranya kita meletakkan harapan itu kepada makhluk, pertama sekali ia memperlihatkan kita tidak ada makrifat. Yang kedua, kita meletakkan pergantungan pada tempat yang lemah seperti kita, dan itu berarti kebodohan. Yang ketiga, harapan itu tidak akan tertunai dengan dalam bentuk yang sempurna, tidak akan tercapai.